Halo Kak, kira-kira nih kalau sekarang aku tanya dari 1 sampai 10, kira-kira rate nafasnya Kakak berapa sekarang? 6 deh kayaknya mas. Iya. Kenapa kira-kira? Ya karena kayak Surabaya polusinya lumayan ya, terus cuaca juga nggak tentu kan mas, jadi berpengaruh sama nafas juga sih. Oke, sekarang aku punya produk nih. Aku pengen nyobain produk ini ke kakaknya. Kira-kira nanti gimana reaksinya? Minta tolong nggak? Oh, oke. Aja dimasukin. Lebih lega ya mas, lebih plong gitu rasanya. Kalau sekarang dari 1 sampai 10 berapa kira-kira? 9 deh kayaknya. 9. Iya. Sangat bantu ya berarti Sangat ya. membantu banget. Masa sih deh?